Da·osa soka. 3-ni dok 10 baji ong·jok. Tiktak ian pringoni 10:30-oni ba ian da·osa tiktak soka. Ian irang decoration joljol mesoplatenga. On·tisa sale ka·atna ia. Knalpringsa nina i·angenajok. Da·alde walaignok. Chiba chiringrangba dal·kala, unigimin da·alde ja·man chakbajok, ramarangba dilbekrara. Den neng·bajok. Ian irang dare. Neng·ara namangaijokba. Akain mana kate? Oh, ia changpilani ba. Babana ka·ta banga. Baba, babano, ninga baban. Te, babong dokode. Rosaiaba nakbanide. Dindare dakbanide. Bilchidare dokrong akon. Samosa. Mitela, mitela. Cha, dabal gren ibai da·o an·seng ibai, apam dok atarang wangenjok. Oh, dakple an·seng ako da·osa nika. Rama jal·ang namjaoba, bita chokpotoni bae, kosto ong·baoba, iano sokbaode bilongen an·senganiko man·a. Somai jokbarangde bae nipabo, dikdik sasan nangaia. Ino gimik dakokon man·a. Tower-ni gimin jajeng nangjawa. Da·ode ua meeting chipigipan, meeting chipigipan Sinjoktaro. Ning jorakoba unon tikachakna. Iakni, uakni gipane, dak jorate, non tikna. Ramramna kisal. Ua jora. Tik muanakon, lu ka·chepanakon. Naki mana, tik muara, normal me·trara nakple, nitoa, sila, gamchata. Ni, chindu garmingde, ani matchakosi, jakkan joknakon. Dan jijongako. Uni a·sel a·selsa. Igora nang dare darena. Uni gimin chin bugar ninggi, jakkan jokna. Sisam simu bialchi, homoi ka·jokna. Kinti wakma darechi, homoi ka·jokna. Unon re·nang, ringgipa nomelara napang, uni a·selsane, wanaksa. Tisa, sing·atna sikaenga ia Angjong Babongko. Dabalgreona re·bao na·a mai dake nika da·alara? Angni nikanio ramarangde Nokatgreonide namaha. Indiba bijol mikkaoani a·sel ia Nokatgreni Dabalgreona ramarang rimilaniko man·e bang·a manderang neng·nikaniko man·aha. Aro saksade bike-oni gakona. Indiba mamungba mata buaniko man·ja, bike-ba mamung scratch-ba ong·ja. Acha, acha. Lekin aro chirangko baka dima. Una agede mamung lebar. Banara maiko chanchia, nang·ni gisiko an·senganiko man·ama, man·jaenga? Duk ong·engama banara, maiko aganatna man·engchima? Ha, Loban. Duk ong·jaba an·sengbajok rama gimikan. Skangni ramana mate da·ode nambatebana man·aha. Skangchini re·baa mitingode ramaba namjachim. Indiba da·o ia changode namjok. Bosa Jenetara, ia na·aba skanggipa re·bachengakon bai, ia changna. Da·o nang·ni gisiko mairake nika? Ia Chokpotni mingsinggipa saksa, robol kal·o mingsinga, git ring·o mingsinga, katanio mingsinga. Ia bia on·tisa Dabalgreni gimin aganatkena, bia rama chel·ao nibajok. De. Ia da·o Chokpotoni re·baemna bilongen kosto ong·baha. Saobade ga·akbaha. Ia boni pangrangde ga·akiba. Degimna ian ang driver-ba, ang chawani nanggipaba bilongen kosto ong·baha. Indiba chinga da·o sokahaode bilongen an·senga iano. Da·o ian chinga tent house-o roenga. Indiba iano ganggu su·sra mingipa on·tisiaba dongja. Degimna da·o neng·ana alamala chinga cha chini dakgiparangko ring·enga. Degimna ian mosa da·o ga·sugipa mande chingko video ka·enga. Oha, mosa iko agana man·aia. De, de. Chekaraka changongar changja singatchang biko. Angjong Teng·suko on·tisa singatna sikaenga. Na·ba ian skanggipa changna re·baakon. Demang nang·ni rama re·baanio ianona sokbaanio mai dake. Bisong gimiknianba ga·akgipa ga·akgipa ine angan. Maina ora rongraka ramarangba. Gnangde ramarangde namachim dakgipa ian. Da·sian bakta Dolegreoni inona re·bagipa on·tisa namkalja. Dakgipa ramarangko re·osa, gimik dakako nikosa bilongen an·senga. Aro ia biapona sokbaani ja·man chikode da·o nikjawajok. Walani gimin dakgipa bilongen ia chiko gasroko nikaton neng·a gimik namjoranganiko man·a. Da·o gita ia mosaramangko nikeming bilongen kusi ong·a. Mitelbejok. Mosa Ta·chengba on·tisa aganatna sikengana. Aganatna sikenga biaba. Bede gnigipa chang ong·gen. Iade re·baba on·tisa ja·man chakbaa. Ba, Dabalgreni gimin biaba gnigipa ong·gen ia changna nikanide. Nang·ni gisiko mairake an·sengrori nikenga, da·o agana changboda on·tisa. De, ka·bo. Ama? Dombe mo? Indakgipa sal a·tong nang·sapagimin. A·soprang nang·sapagimin aba bangsi kusna man·jok ne. Skang nang·achim.